Ok, permití mi yama tur hende bon tardi i un bon biní na e rueda di prensa aki. Mi ke yama un bon biní speshal na mi kasá ku ta awe presente akinan, ku kier a kompañá mi, ku e ta soportá tambe pa shete dia pa siman mi ta pafó di kas. Danki Joe. Aplauso. Aplauso ke? Ok, awe tardi nos ta bai tene e prome rueda di prensa pa lokual ta trata Karnaval 2018. Anto mi tabata kier a hasi un rekorido den tur e lokualnan ku gobièrnu a tuma desishon riba dje, anto e ora ei ku gobièrnu tin ku bai tuma desishon ariba dje tambe. Importante ta pa mi bisa ku nos tin diferente sponsor huntu ku gobièrnu naturalmente ku ta duna un parti grandi, pero tambe. Na nos bisa e sektor partikular i privá, komersial, ku tambe ta duna nan aporte. Anto esei nos kere yama nan danki. Nos ke yama un danki tambe na tur esnan ku di un òf otro forma ta duna un kontribushon na realisashon di un miyon karnaval den 2018, spesialmente e gruponan di karnaval tambe ku ta hasi hopi esfuerso pa duna pueblo di Kòrsou pero tambe mundu un karnaval tur afó i diferente for di tur otro. Mi tin ku bisa ku riba 27 di sèptèmber 2017, gobièrnu despues di un trayekto transparente ku a kana, nos a yega na e grupo ku ta wòrdu enkargá ku i ku ta karga e responsabilidat pa realisashon di Karnaval 2018, ku ta e grupo Jack. Anto ku mi ta kier a pidi señor Aniceta pa lanta para un ratu. Nos punto di kontakto ta señor Aniceto, Aniceta. Anto nos a sinta, nos a diskutí diferente punto, anto mi ta kontentu tambe ku nan ta riba e mesun liña ku gobièrnu. Señor Aniceta por tuma asiento. Pa lokual ta trata e punto di kontakto direkto ku Jack, esei ta señora Lisette Sambovelder. Lisette ta ke pa bo lanta djis un ratu. Lisette, den e aparato di gobièrnu ta esun responsabel pa kultura i deporte i asina tin algu ku laga nos bisa mester di atenshon, Lisette Sambovelder ta e persona i e ta e punto di kontakto direkto tambe pa Jack. Lisette tambe por sinta. Mi tin ku bisa deseo grandi di gobièrnu pa aña 2018 ta pa trata pa traha den union i bin ku inovashon pa yega na un karnaval sostenibel i duradero. Gobièrnu ke pas, kumplimentu i alegria den Karnaval 2018. Ta p'esei tambe nos ta preparando awor akinan di forma planifiká pa nos yega e gran temporada. Un karnaval bon prepará ta duna karnavalistanan e oportunidat pa pone bra i tambe duna pueblo un motibu bálido pa selebrá. 13 di òktober 2017, Gobièrnu a tuma un desishon ku ta bai di akuerdo ku un plan di akshon pa trabounan pa kobra prekario. E trabounan a inisiá for di 22 di novèmber. Pa mas detayes nos por akudí na e Servisio di Kultura i Edukashon. Mi ta kere realisá tambe ta elaborá un ratu riba dje, pero tur e informashon ta kla awor akinan, hopi transparente pa tur hende sa kon nos ta kana e kaminda tambe. Dia 25 di òktober e desishon a a wòrdu tumá pa lanta un komishon di inspekshon pa ruta di Karnaval 2018. For di dia 25 di òktober e trabounan a kuminsá wòrdu prepará pa inisiá pa hasi inspekshon di ruta di Karnaval. Nos a tende na diferente instansha ku e ruta ta kla stipulá i e ruta ta keda mesun kos. Komo representante di gobièrnu mi ke bisa ku no tin un ruta aprobá dor di gobièrnu pa lokual ta trata Karnaval 2018. Lokual si nos a bisa ta ku nos ke mantené e ruta. Pero hustamente pasobra nos sa ku riba e ruta por tin retonan, nos a instalá e grupo di trabou aki dia 25 di òktober pa nan inspektá e ruta den tur su formanan. Kiko nos ke men ku inspektá ruta? Ku inspekshon di ruta nos ke men ku ta bai for di prinsipio di e ruta último ku a kana te na final di e ruta último ku a kana. Anto e ora lokual ta bai hasi ta ta bai wak si tin peliger riba kaminda, por ehèmpel buraku den kaminda ku ta pone ku hende por kai. Ta bai wak e kasnan kantu di kaminda tambe ku por tin. laga nos bisa, peliger pa kai aden, pa basha aden. Pasobra nos a bisa nos ke ta un gobièrnu responsabel, nos ke ta un gobièrnu ku ta take care di siguridat i protekshon di tur nos siudadanonan. Nos sa ku den pasado ta tin akshonnan ku a keda sin wòrdu tumá, anto ku a pone ku hendenan a wòrdu heridá tambe. Esei gobièrnu ke evitá. Nos sa tambe ku na kaminda, por ehèmpel, tin naturalesa ta hasi su trabou. Nos ta kòrda e abehanan. Nos no tin mester wara un dia promé pa bisa ku tin abeha. Ke mendi asina nos a pidi e komishon aki pa e hasi inspekshon den tur sentido di palabra pa wak ku e ruta ku tin proponé awor akinan, ku ta e ruta di di 2017, si e ruta aki nos por kanele sin peliger, anto si esei no tene kaso, kua ta e akshonnan ku nos tin ku tuma pa garantisá e ora ei ku nos lo por kana e ruta? Asumiendo ku esei ta e kaso, e ora ei e ruta lo keda mesun kos. Pero e desishon final no a kai ainda. Mi tin ku bisa djaweps awor nos ta baña e raportahe di e grupo di trabou di inspekshon, anto a base di esei e ora ei nos ta bai deliberá den Konseho di Minister pa nos ban wak kon por tuma un desishon final a base di e konsehonan ku nos haña. Pues ainda no tin un desishon definitivo tokante ruta di karnaval. Pa lokual ta trata gastunan di prekario, manera nos tur sa, e aña ki nan ta tin diferente gastu ku ainda no a wòrdu pagá. Akinan mi tin ku bisa a yega na un un akuerdo kon ta bai repartí e gastunan den gobièrnu. Anto e ora ei pa esaki tambe mi ta laga Lisette elaborá un ratu riba dje, kaminda ku e gruponan ku no a wòrdu pagá ainda por haña, laga nos bisa, e kontribushon ku nan meresé. Mi ke mi ke yama danki tambe na Fundashon Jack ku for di prinsipio a bini ta duna un koperashon total. Anto finalmente mi ke bisa bosan tur awe a haña un foyeto. E foyeto aki, den e foyeto aki nos ta mira diferente fecha importante. E fechanan aki ta e fechanan ku gobièrnu di Kòrsou ta bai aprobá. Anto nos ke pidi tur hende, tur instansha, tur esnan ku tin wèpsait òf tur esnan ku ta duna informashon pa sinkronisá e informashon ku e informashon ku Fundashon Jack ta duna. Pasobra nos no ta kere ku ta na su lugá pa tin diferente agenda. Nos mester tin un agenda di karnaval, anto e ora ei esaki ta e agenda. Naturalmente, semper riba un agenda por bin kambio, pero e úniko bosero na nòmber di gobièrnu ku por hasi kambio ta Fundashon Jack. No tin un di dos. Ke beni tur hende sa, Fundashon Jack ta esun ku na nòmber di gobièrnu ta atendé tambe ku e fechanan pa lokual ta trata Karnaval 2018. Mi ker yama bosan tur un bia mas danki pa bosan presensia, danki pa transmití e informashon aki i mi ta spera ku huntu nos por kuminsá prepará pa un karnaval den pas, un karnaval duradero, un karnaval sostenibel ku dushi hende. Danki.